ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए अभी टाइप करें A1 News TV। Hello, you are watching A1 News TV and I am Megha. Let's have a look on our special story. India's first hospital and advanced technology for diabetes and its associated complications under one roof, CDAS Hospital, Gurugram. With the advent of COVID vaccination drive, the ray of hope for international health tourism has started in India. Recently, His Majesty Mr. Hector Cueva Jicom, Ambassador of Ecuador, has visited to CDAS, Center of Diabetes and Allied Sciences Hospital. Exercises, I give them natural organic food and we place them there and then we discharge. We wanted to give everything to a diabetic patient coming for eye, kidney, anything. So you have all the specialties here? Yes, sir. Everything? Yes. Wow. Okay, and this is advanced one. When we put here, it will also assess the chances of unconsciousness. So I'm going to connect This me. is very advanced one, this one. Ah, okay, this one. Because It is the first and only diabetes hospital in North India to have all the facilities to handle diabetes and its associated complication under one roof. आज हमारे लिए बहुत गर्व की दिन है क्योंकि हमारे हॉस्पिटल में इज हाइनेस एम्बेसडर टू इक्वाडोर मिस्टर हेक्टर साहब आए और इस अस्पताल की पूरी मुआयना किए और उन्होंने आश्चर्य हुए कि हमारे इस देश में इतनी एडवांस्ड फॉर्म ऑफ ट्रीटमेंट भी मिलता है और अस्पताल बड़ा होना ही ज़रूरी नहीं है, छोटे अस्पतालों में भी काफ़ी टेक्नोलॉजी लगा के आप पेशेंट्स को फ़ायदा दे सकते हैं। वो उन्हें बड़ा पसंद आया। उन्होंने हमारी अस्पताल की जो टेक्नोलॉजी देखा, उन्होंने हमारे बेड्स देखे, हमारे ऑपरेशन थिएटर देखे, हमारे हार्ट सेंटर देखा, हमारी डायलिसिस यूनिट देखे और सबसे बड़ा चीज़ जो उनको भाया वो ये है कि ब्लड शुगर हर 5-5 मिनट में बिना आप सुई फोड़े कैसे आप रिकॉर्ड करते हैं, वो टेक्नोलॉजी उनको बहुत अच्छा लगा। CDAS carries its unique technology edge over the present modern day hospitals in around Delhi NCR, has attracted many such dignitaries in the past to its premises to display the use of technology in easing the medical practice more accessible and accurate in handling the illness and nip it right in early phase to prevent both mortality as well as morbidity. Diabetes being a fastest spreading chronic disease in India and Asia, it has become the cause of concern to nations handling both the cost of treatment as well as the health quality of their citizens. CDAS, apart from its state of the cardiology department, foot care department, eye department, nephrology and dialysis department, laparoscopic bariatric surgery department, vascular surgery department, respiratory and gastroenterology department, has provided all-round support needed for a diabetic patient under one roof. I'm Dr. S. Raghunandan. I'm Vice President of CDAS Gurugram. Our His Excellency Ambassador for Ecuador has visited our CDAS Hospital, 47th sector in Gurugram. The specialty of this hospital is the first hospital in India where we have brought the integrative medicine and cold laser together to combat the diabetes and its complications. Probably with the advancement of the science, we must avoid surgery to losing of the limbs or the foot. That is where that management is being focused, and we wanted to give the Medicare with the affordable cost so that people should get, and with the advancement of the science and technology, why we are getting into the more and more surgery and losing limbs or the gangrene, amputation, we don't want to do that. So it is our all endeavor to see that any common man, any strata of the society should get the medical facility at the affordable cost. In that way, the CDAS, Center of Diabetes and Allied Sciences, we have brought all integrative medicine together and all naturopathy and even the holistic approach to see that what the body biology is required according to the reverse strategy we want to help each mankind. His Highness Mr. Jicom, Ambassador of Ecuador, during his visit got surprised and impressed
to see that all the blood sugar monitoring inside and outside the hospital patient was real time and precise in nature. The other added feature which was appreciated was wireless monitoring of cardiac activity being provided to the patient. Both the facilities were immediately got applied to himself by His Majesty Ambassador. CDAS being unique of having under its belt real-time virtual clinic and rapid rescue paramedical and medical supervised team to handle patients' call right at their doorstep at the time of crisis, which makes their mission of making healthcare reach the sick and save life. उस वर्चुअल क्लिनिक से उनको बहुत प्रोत्साहन मिला, क्योंकि इधर बैठे दूर दूर दराज तक बैठे हुए पेशेंट्स के साथ मैं बात कर पा रहा हूँ, वहाँ उनके हार्ट साउंड्स यहाँ बैठे सुन पा रहा हूँ, उनकी लंग साउंड सुन पा रहा हूँ, उनकी ईसीजी वहाँ हो रही है और मुझे दिख रही है, उनकी ब्लड टेस्ट वहाँ हो रहा है मुझे दिख रहा है, और यहाँ से बैठे मैं उनको ट्रीटमेंट दे पा रहा हूँ। और ये चीज़ उन्हें बहुत भाया और वो हर चीज़ यहाँ घूमते हुए बोले कि ये मेक इन इंडिया है, और मैं गर्व से बहुत सारे मेक इन इंडिया प्रोडक्ट्स भी दिखाया और वो काफ़ी प्रोत्साहित हुए। मेडिकल टूरिज्म को आप किस रूप में देखते हैं? मेरे हिसाब से आज भारत देश सबसे ऊंचे स्तर पे आ रही है। जहाँ तक मेडिकल टूरिज्म की बात करें, क्वालिटी हम वही दे रहे हैं जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की है, और सबसे बड़ा प्रोत्साहन हमें मिला वैक्सीनेशन से। जो देसी वैक्सीन हमने बनाए और जिस तेज़ गति से इस देश में वैक्सीनेशन हुआ वो काफ़ी प्रोत्साहित रहा, और साथ में हमने जो हमारे देश की जो रिलेशंस हैं दूसरे देशों के साथ वो काफ़ी बढ़ गए इस वैक्सीन के बाद। तो मैं तो इनके विजिट से हिज हाइनेस एम्बेसडर टू इक्वेडर आने से हमारे लिए एक बहुत बड़ी लाभ ये हुआ, उनके प्रोत्साहन हमें मिलेगी और वो काफ़ी इच्छुक हैं ऐसी चीज़ों को अपने देश में लेने की, और वो कोशिश कर रहे हैं हमारे देश में उनकी देश के साथ अच्छी रिश्ते हो हेल्थ में। We had a visit of Ambassador of His Excellency Ecuador, Mr. Hector Jacob, with his wife. It was a pleasant experience here. I must congratulate Dr. Partho for having such a state-of-art hospital. You can say it is a mini hospital for the diabetes reversal, and he's made a CDAS, Center for Diabetes and Allied Sciences. That's all for now. Thank you for watching. For more updates, keep on A1 News TV. ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए अभी टाइप करें A1 News TV।